Puilano sini kathangkai turno hambai tei nai tongnai jo to sini kijing songno sini lop samung bodolingei kakham yafara kaiturni hamari bai sung haino hai tei kaisa samung tubui phaiman kha khlayo or samung bai narok subra yungno lobui tei boriwi mannana hnai au kaiturni mung tei lop jakthung amoni sini musungma tei naharmung jotor samungni uklogono kaisa wansuk mung tongthokma hamjakma eba khe suri mungni bwstung kwrwngjak tongo aborokno rwchamungni kokthai wngwi bachao heke o rwchamung bufru swnamjak kha tei tangwi eba tamno wansugwi sijak kha hwnmale omo sini bororokni poitono dofano saksakno tei samung bai tongmungno wansugwi se sijago omo elembakni lopmung bijapni beremren sani betang tangthamni kokno wansugwi sijago chini dofani bororok hatai hapani buphangrok haise abo jora kaisao khe hamchao tei jora kaisao khe ramprao watini mol pai thangke hatai sakarokni buphangrok blai ramprawi kormo sawi thango bedegrok buphangrok maran sawi komori thango or sabungni bisingtei kaitoni thani surimung chini dofano tei sakno twijlang rukni bufang haike toni jathung nei hambai Lang rukung ni bufang ni belai ormo wiran sai thanyang ha ni masaro changbe magnobo ran sawai thana tardi ning hamari bai ko chom ritondi Islang rukumi bufang haike O kaito O Jisu O folata Don't fight the chidi palo Chinono te doli chapti O sabrai changle som sokang se Salru mo chino nango ruti khelemba borok khsha